Ché ceist is tócha ní bhaine sé leat méid sin tógadú tú a bhéige an áí tógadú mar gur bas an Gaeltacht túach. Mar is an Scoilíocht béad as Gaeltacht déitá rud éigen ráfa sin an conas raibh do chuid Scoilíocht agus déideachas. Bharthála sé tógach sa Gaeltacht me agus tógach I dig me go bhí an Gaeilge teanga an teilig. Ach tá go raibh mar in éirí agus tuis go raibh an béarla labhrach in sa dúthaigh seo briste go leor ag an amsan, tá bhí a caint 7 bliain siar. Labhar má bháthir go raibh béarla maithe agus fálamthe I gún sí anna deacra, labhar sí sin béarla. Lum I dros ná labhar le canúint na háite in sa béarla. Rud a dearn go leor leat mar gheall deacha le teangan agus an deacha a bhí ag dtíine taobh mud an Gaeltacht ag phobal na Gaeltachta agus an gnáil béarla a labhradar. Anyway, má chud I dachas bunscoileach trí Gaeilge gan áras, chus go dtí chláistíide trí Gaeilge, agus an tan chus go dtí Cerisfort chun cáilíocht muinteoir bunscoile I dhéanamh, agus bhí chud mhór an rachas an san trí Gaeilge I gan amsan. Chud mhór I bhfad níos mó ná an Gaeilge héin má higann tú me. Múnach annachid fiúháin mathematic. Trí bhar na Gaeilge. So déit mar ága bhór is dachas trí Gaeilge ag trí le bhéal, agus déitach sé sin a bheith ina bhí bhantáiste. Dá má bhí bhantáiste I dachas trí bhar an teanga. Dar nuair agus an gláiste, Fhorais me chéad fast in Iarvan Scoil. Chúisin an casta ach in Iarvan Scoil. Agus bhí sa búna mathematice. Now, chuine go raibh mathematics dionta gomsa, trí Gaeilge, ó bhís ceithre bliana d'aois, agus go raibh ar me bhúna trí béarla. Agus fuairsamach go raibh deacracht a gom an chéadúir a chus trí an gúrsa mar bégan dom áirimach cad an Gaeilge a bhí sé an táim cóchasach. Téamálaíocht, Se. So bhí a bhán ach folklóireach, bhí na crin cheapanna go bra, agus éidir a bháinna álamíntú a satras triangle sure tá sé agat. Déantar rud níos máha sin ná mar atá ann in áiréire nach cha an cinál ó bheith fáiste termí nua eolam. Tágann siad an sciúpaí chuig na termí sin. Níl éon aib in éair, níl éon aib in éair le tearmaíocht, níl dáíre. Agus fecinn tú é sin ó bhun an tagaisc ar aig, is cíle maráile túis na thoirí a bhíoch raid buacha mar gheall a charúla na báistí. Is sa mathematicnas, is darnas sa tírólas. Den no, but sure dyn as béarla a stróig an lenabhai. Agus bhíonach an lenabh, daistríoch an lenabh a gona é, níor bhéon aibig an lenabh, rudí éanamh go dáhangach. Díirich. Agus an sin bhí tú a múna Scoil Bhrenda I mná Cliath bhainú? Se. Bhí sa búna Scoil na béarla go dtí gur capach me mar fríomhaide ar Scoil Chrónáin. Go timpisteach dá ríide bednach. Ní raibh sé geiste gom chuisteach agus chuisteach ag an second bednach. Agus bin sin dead farrá. Agus céim blian a bhí an sin an Bhrenda. 75 nar bunaíoch an Scoil. An blian a bhuniú é se. Agus bhí fógras san nuacht an nuáta igen. Bhí fógras san nuacht an. Now, ní fláda mar á grás an giste a bhanig an Scoil. Me héin Donal riagan, an sé caint le Donal? Bhí leabhar mé le Donal tachtan sicáta, córas imú agan. Ó, tá bheith córa ansimúla go le Donal, mar tá sé anna. Tá sé anna ógateach a fad. Bhí Donal, bhí bunaíoch ciste, is dócha timpeall 1963. Bhí clánóg a gan go léir agus bhí fáin an scoilíocht trí Gaeilge a bheith ar fáil dóibh. Agus bhí thugam mar linn cúpla duine eile seandaine a bhí ina gcónaí blundal cáin mí halló monacháin
a bhí I gobar in sa cheard Scoil ag an am, bhí sé na fíomhar ar an gaelscoile rá Cúil ar an tamil. In an áit cén sa láthair cén an bhfuil an Scoil inis. Bhí cad Scoil an san rihré. Agus par eile sibh ó cahasigh. Bhí nuachtáin an fadó bheith cuoine go dáthair inmh. Agus bhí sibh ó cahasigh ina bhain san. Bhí idir san ar an gcuiste a bhanig an Scoil. Agus fear ó násnarí nullig ó Chrónáin. Tá siúpa násnarí Cínans. Is tólam go bhfuil Cínans an fós, nílim cinnte. Ach siúptó éhí siúpa iadí fear aige ag hana bha. Ach goilgur den scocha da agus na deidir sé asfog sé go tí chuna le féin agus a bhean. So, síliad a bhanig an Scoil in 1965. Tháinig sé tríomh freisin leis an gára a bhíon mé le dána go raibh is an counter má gúir cinál chun dáchan Tálacht. Nás na réigs tálacht chrámach seach is brachúil hain an raibh mór an daoine órachúil hain ná. Well, ding tú, hasní mar le chuid an páiste. Bhí slua maithan uair sin a techt ó hálacht. Bhí slua ma a techt ó chluin, slua mór a techt ó chluin dulcáin, agus slua mór ó nás. Mar ding tú ceann, dá mefach an Scoil a bhanú, ní hirá Cúil a bhanú fáid. Well, is a good. Counter an biogan trá sin, Yeah, an counter below I measc na náit na san go léir bhí pobl a bhad níos móg an dulcáin I dálacht agus an násnarí. Ná mar a bhí rá Cúil. Agus chroigh sé sin feibban na áirithe dúin, mar ní ra mar a bhad ann nuair a bunaíoch an Scoil a dálacht. Agus chaile mar páistí dá bhar san, agus an son bunaíoch an Scoil a dulcáin, agus chaile mar páistí dá bhar san. Now, is sin ráite agus be críne a go hain seo. I gahabh mar féimhse sé I Scoil Chrónáin. Bhí daoine a chur a báistí ar bhos ó chluin dulcáin. Go rá Cúil. Idir a gháil thar Scoil bheal Scoil chluin dulcáin. Agus I teach go rá Cúil. Agus a chúis bhí le sin. Is dóilim. Ná, bhí de sahar chud an bobal bhhuiste dá raibh agin sa Scoil. Ach níor heasta gotha a glán a thógant I measc an phobal a bhí in na dimple. Agus is dóilim go tuigh dóibh. Ná bheith lead a bhí lead dámach nadidir a bheith an crinle ní crinlim an dar anam a bhí marc an chéad anam a bhí ledín beg. Aníos chluin dulcáin. Agus láháin bhí sé ag fiesta brele áitigin sus na cnic. Agus bhí orb sid mar críochta húte bhile dó chúisina nach crinlim, ach is mis bhí tuairt mar críochta bhile dó. Agus bhí sin hí I dó an bhótar. Gan Chris, gan faic ní bhí an Chris an uair sin agus éidir lí an nuas an cnoc, deach sé timppla hen in the South Forks go léir bhí timppla agus dúirt sé, as bearla, when I grow up I'm going to have a house like that. Agus chur mé gael go bhfuil. Téigim. Mar bhí rud amháin a hahan go mórlam mar eabhla an Scoil. Bhíoh daoine a hamáineach Mercedes. A thugach a báistí seach go dtí fiestí brele I Rála. Agus a thugach páistí ó Rála amach go dtí na dithe. Go dtí fiestí brele. Téigim. Agus is rud anna é sin, agus ha rud eile a bhuinas a son. Now, má tam se rambláil just cysna. It's just spéisiúil, Ach an rud eile atá spéisiúil mar eile ar Scoilm. Tá agad an tlí I bla Cliath. Go nir an canúint céhé tú féin. Agus cadastad, agus céan grád den saoil le na muinean tú. Well, nuair a han tú an Scoil, ní chéalaíonn sé sin tuin. Mar lauran go chéandanna canúint gailge na gaelscoile. Ding tú tá geiste gam? Níl an rain sosiálta chósa léir. Agus bhí anáthasarm a gcónaí Scoil Chrónáin nuair a icin
postí ó cheantarcha bochta dul gurí féistí in náiste na severe agus vice versa. Mar fébadir béle a rising tide lifts all boats. Do you know, ma bhíon postí go nádútha I dímpelach bhí mar sin. Ní raibh chúisna go méidir sé súil go grúthóidir dímpelach mar sin ina saoil féin, agus tásúla gom gur chruthig chuide go réchama. Tásúla gom gur chruthig, actually, tá a hena go bar chuide go. Spéisiú. Agus cinál an raibh buinteat le agallamh bit an seo sin an raibh agallamh gaelgas. Well, bine am cearta síbhéalta na Gaeltachta. Agus bhís anhaintach le sin. Anhaintach bhí a gód mhuar an saithe gur coghine Scoil Chrónáin agus bhís ima báil an bhiste a bhí lé le sin am le Cliath mar churman targad fáil a chamad an Scoil Oscailte fag 3 bliain go le, 3 bliana. Agus bhí ní a bhéon buint bhí agam le chun na Gaeilge, mar tháinig an cín ag am gur tharla scoilt áilmhór I gcóna na Gaeilge. Agus bhí card agam ar ráthébh na scoilte. Tá tú gláán sois. Sin é dína ché a bhín dúr seala a chéidir agus dúr átha bhreachtamach asa ní léon annar. Bhí sa gabar fag bliana I ggógáil náisiúnta na Gaeilge. I náisiúnta dogann siad an club leabhar. Sin seo bína seo gardnar a bheith nó bhí sé nuair a bhí sé sráid na bhíníní. Bhog sé ina dhéag sin is tólam go sráid áitigh le lá na cathaire is sráid na bhíníní bhí sé nuair sin. Spéisiú. A bhís bheith churmach a cathair. So, mada le dún chuoin an chunig mé létar actually scrí tosaigh agus Bhrenda an go chun na Gaeilge bhí mé braithniú I Gartlan chun na Gaeilge an sin. Létar cinál géirí airgad a tiomsú son na Scoile. Ach an néartha gur raibh tionachar ag an feachtas ag sin mar bin tús na seachtóirí. An raibh tionachar ag a sin ort dulcham cín an cinál meána bhí ata lena na gaelscoile. Cearta teanga agus mar sin de. Is toch go ben túnchar smó a bhí arm. Na túnchar Brenda na buachla féin. Mar bhí Brenda na buachla agus másáildartha a réim anna bhagam nuair a bhí sé I UCD. Bhí anna bhagam íon is an chéim tréis an chlástalúna ágantín sin chéim I gadan in saníthe. Bhí géadfáin san amsan pasbí a dhéanamh go páirtaimeseach. Agus ina dhéag sin fuair cuire ó do bháildartha MA a dhéanamh tuisgurb tarí rééis suntamach agam in sa scoilú ceann cuasa BA. Agus bhí Brenda go magam ag an amsan agus nuair a thosnaigh achra do Chrónáin. Is tólam gur chuig cumas ídlach dúil I bhuachala I bhaim go mór orm. Agus an agne dhéar chúiseach lehan a bhí aige. Agus gur cheapas is dócha, gur thug sé meastam beidir ní smó mo chúlra féin. Ná mar a bhecha gom mar mód an réamh leis. Is dócha go bhfuil sé sin cho congracht an bhíorn agus réad an teachtar sin. Hastal sé go chugan chuoin thug sé árád nó leicht an na thug. Ó, ní rasir is Scoilach bhí sé ann go minic agus bhí chlán go chéan tárach a hadís an saoranún chuoin hir go map fertéir. Agus bhí anna bhór le muintir fertéir. Agus bhí cé gur fear anna go dúil Brenda do buachala tar anna bhálach a bheith leis agus chuir sé tinnis an dain Tinnis mahálach seachas tinnis intach dúil go raibh Scoil cho luachmhór le Scoil Gaeltachta le dúna. Now, ní raibh an tímar ó hebh canúna agus mar sin mar bhí is minic den leis go raibh Gaeilge cho bhaith an annach ráit na gur chuoin agus a bhí anún chuoin agus ní raibh sé réimhlam ach réad chuma bhí sin éon túil chur bhí sin arm bhí anna agus fanan anna bheasagam ar an anna bucha. Spéisiú agus mada le na hagrichtaí
eile bhí thart ag an am an raibh buinteach le céir cuman na múntóirí nó eagraíochtaí eile ná eagraíochtaí Gaeilge bhí iontu. Well, ní raibh erid san bintagam dá réide. Ní raibh erid san bintagam dá réide le eagraíochtaí. Mór ná é sin ráite chur is manim isteach agus ruhisin sa táchan de runnig generalta an INTO ag pinte a bhadní sinna í a héal nuair a chur an polistithe a bhí aá farag an dánar am léadar an cíneat. Den tófáilm mar bhí nuair a bhí Des Garrity agus Joe Toole, bhí Des Garrity man sibtú agus Joe Toole i man an INTO. Agus bhí an vertica thugad a saoil a sadar an éag na nuasal. As bhfuil ceartta gom, dhéann Bernie seduction job umláán ortha. Thugach sé go dtí dínéireacha iad go sleamh le tríad nuair a bhíoh bhína mór le ráteach tar lear agus bhíidir go léir chomór le chéile. Sure, ní féidir le bheith a bhí cheart chumaní agus a bheith ar héamh na sóra. Siú chuna sa féidir le éis siúníana. Tá criblim ná dúsam san siú ní féidir le sin. Agus chu sé erid ferige orm gur hasas me féin. Agus úlis agad gur dhéanas an bhléad sin níos fearr ná dhéann síle núnan a bhí ina dhéag sin in na rúdaí generalta. Agus caiim rá gur bhena hasarm ná ó ní raibh ein tuairim ribh gom go bhain an post. Mar agáda ba go bhna. Ní raibh hastig bhfuim an méid a bhí le rá a gom a rá. Ar fuair na tíide agus a ríis ó hebh didn't know the master na cíníonn tú réimhethe. Mar fála bíonn tú chuna seaamh sustatéin, chuna do thuair a chur an úl. Dála bís ón bheachta san dála bís chuna na lehannig aigeis ag na papéir a léamh. Dála bís go leor rudaí as an bheachtas agus femar léirim níor tháinig déireann lis na bhís an hostal am hen. Agus céim bliain an chuin na lá na húpla. Neidir necha cúigestála, neidir necha cúigú, neidir necha sé. Chónig mé go raibh ó túil fééis go raibh cinná géirí riún a rith in áí na Gaeilge fat táma wasa na húpláí agus. A scrí sé réimhrád an leabhar seo compulsory Irish agus is cinná unsi a bhí look, an rud a bhí i Joe O'Toole, an rud a thug míad a timpeall na háite sin as dingle smartass. Agus, an cín cadabáim dá siúd Higgins, Joe Higgins. Now, bhí go ché an tuairim a bhí Joe Higgins go maith. Agus sóisialach, agus pobl bunathe. Ach ba smartass é. Agus dá núnach sé a chlab nuair a bhí a phointe déanta aige, bheith sé bhat níos fearr. Ach lenach sé raig agus dhéanach sé craicéigean ag an deire a chuir daoine gáirí agus is san dhéanamh ar dearúd. Go raibh phointe slúma déanta aige. Agus tá cuid an rud céad i Joe O'Toole is smalis daoine chuirt leis, is smalis go dathnoch sé le daoine, is smalis a bheith lár an énig. A bhíonn sé pleicead a héad leis an Gleist cís isce agus ní clois for a ríis mar jouler sin. So bhí brodan mar jouler sin, a ní réan rud a gom a chinneh fearbachtach. Smartass. Spéisiúil mada leis intá éis go léis agus stocha nóair a tháinig tú i réim mar príomhéid an sin céim cinál fís an raibh fís múnlathe an trá sin nó raibh sé fóbort céir a bhí a gceist an scóil amach an sin. Dá ríide Karen, an íse bhí gom ba físe a chasúlaí. Níor a físe a réim na teanga na nécharí. Mar bhhís agus mahím. Nuair a ránaíonn tuis mo thóir páiste a chur go dtí gaelscoile. Go bhfuil an soclú teanga déanta. Ulas agat. Tá bhí gléir réna go maidir le teanga. In sa gaelscoile. Agus a bhí sin sin gnótha gomsa. Ná an irid a dechas don gáilíocht is fearr is féidir a chur irid páistí agus is féidir. Agus sinné bhí gom mar ís hastig bhaim
Has go an postí Albert, has go an postí Albert a bheith cumasach chun féin. Gomach cadacha a dúramíoch ar an núl, gomach cadacha gomach masacha ar a dúramí ach go miri seabalta a chosint, bhfuil is agad gomach skillena an a líise a co. Rud a bhíon nadútha gomachig postí ach go bhaidís seans na skillena sin Albert seachas sa rád síos an na línta dasa agus a bheith an amach lí maha. Bhfuil is agad. Is soilm go bhíon ís a bhí a gom, mar bevonglach an Gaeilge. An pein rud a bháin a bhí táchtachtam. Na go mbeadh an Gaeilge lárnach a riarchan na Scoile. Go riar faoi aber na búd van isteachta trí van na Gaeilge. An ra réal an sin bhí réal dóra. Ní sé raibh na réal agus ní dólam gur féidir leat an réal sin a dhéanamh. Ní dólam gur féidir leat. Ach tá go leor is féidir leat a dhéanamh. Gan échalachar a riine, a bhín tháinig daoine ar na búd go minic. Ná raibh cá ach Gaeilge Scoile agus scabí go húntach. Ach féad amas go raibh beidir sé bliana chuiristeach. Well, féad amas go raibh rábblion chuiristeach acha. Bhí an lífocht tagtha chucha. Bhí cistóragan ar feadh blianta agus na tháinig isteach. Ní raibh céad dá éire ach cúpla focail. Ach níor a réimar nós fuireacht an bhúd ar a son. So bhí ithe Gaeilge eolam agus dálam, agus ní bhíon taine bháin í. Ach an rud bháchtaí i gcónaí dálam. Ná caithearlach don mór a aimimsú a bheith lífa. Tucha chuirí as sin Snéadí a ché. Déine sin mar eisiam lá. Sné. Agus go minic bégan dom dul a caintle duine a bheith chun spóideach go leor agus go beidir ná réit óchlam a gcónaí. Bhfuil is agat. Is minic bhíon pasnach dé láidir a Gaeilgeirí lífa. Ach e bríonn sé amach. Mar tá go chéan na déirg an rud ceanna dhéanamh an Scoil is fearras féidir leo. A réir is a tíos fearras féidir leo. Ach bhí sé táchtachtam go dúcach bhí sé chomh an núsach gur bhíon Gaeilge teanga na Scoile go raibh sé táchtachtam go bheic faoi gur bhí an Gaeilge go an núsach teanga na Scoile. Agus go raibh sé go fadar sin mór ban isteachta agus locht blianta agus le hééis sin bhí bheith fasúil ní hé go bhhaidís lífocht ach go méidís ábalta miongnó a dhéanamh trí Gaeilge le den éigen bhfuilach ló ar an bastáiste le héitse. Agus céir é an dúchláán bháil a bhí ann an srá sin leis an rud sin a bhaint amach, an ís sin a bhaint amach, nó ein rud a bhaint amach ar nó dúchláán. An dúch bhó a bhí a gine ar feadh 20 bliain ná cóiríocht. Is cuoin lumsa tachta ann ó Scoil Santan ran a trí agus bhí mid sin príomhfabs an srá sin le pád. Agus bhí plut a go dtí a rá glún. Bhí si fógal á. ó bhí sé fuair agus an san sa táire bhí sé tethe agus lá de smút. So an aib do bhó a bhí agan agus chu sé tunas ar gacha éonrad. Cóiríocht. Is cín lim láháin. Bhí scéal ar an telefís na raibh ré, gur raibh Scoil a go de bhío dúnta tuis Frankrig. Agus bhéchas a gáirí, mar dá nú na míisna don na Frankrig bheith is dúnta go ché deachtan. Agus bhí láháin. Agus bhí mar bhí snefig hier ar Cúil, agus bhí go ché múntóir, bhí na múntóirí nachtamach, mar réad ní chaáin bhí múnilinn ag an nám, háinna síisteach agus dúirt sí tá Frankach a bhíom ra ranga. Beo nó marmh ar sa mise. Beo ar sise. So dhéchas ar fád agus dúirt a fád baragad ar bharú. So fuair pád úrlis agus bharm sé an Frankach.
agus fuair is héad agus mar éadnich a háin, bedéal de mestas, agus éadach, agus bégan dúin na chúr láir, agus na falaí, agus na caithíireacha, agus na búrd, fad a chimmelt. Bhí sé díreach ar nós an virus. Ach bégan dúin fad a chimmelt, le de mestas. Sa bhíta bhís na páistí is gréidirsteach. Agus hála sé sin chomininic. Bhí múntóir a bháin agan mar ní cheúil, agus bhí si fóbic mar eall a luchaig agus francaig. Agus bhí fógratucha agam do gachéandaine. Dá bhecadís francach. Ga mé rá léthe. Mar bheith gachéad scríoch aici. Dá bhecadís francach techt agus rálamsa agus go bléhann se leis an francach. So b'né ó cóiríochta bhí sé beag. Níor bh éonát stóras agin, níor bh éonát agin chun chluí, bhí an chóiríocht go donna agus ba feib mhór an annachid slite. Bhí fóramhain éirigh nó níomhain sin in gábhíl a háart a gábhíl? Néidir necha sé. Agus a bhín bégan dún fannacht in sa Scoil, fer bhíidir a thógan, tú lisigad. So saolig chun sa bhí sé sin, agus ba chumilm. Ach bhí 3 chrán álan ag glós tosaigh na Scoile. Agus nuair a bhí an tógáil ar siúl, dúras leis an muir a bhí na bhon. Pérad eile éan an tútúr airad am a chrín, ná leag mo chrín. Agus thug na chrín na cosaló, hí na mugach an lá a bhíocht na chrín. Agus dírás gá bhíon me hinnar a leagach na chrín. Health and safety. Sin chuir sé sin as domsa chomá, scuoin nó agus. Well, I mean, bhí sé mo chrí agus an bhliaad chéanna a leagad na chrín, chuir ar suas scábáistí agus a aig siar ó jas. Ní haon Einsteins a bhíon tú. No, ní. I mean, chnoch an scábáistí agus oh, you're right. Yeah, okay. Cé a chóir cé dúirta sin, cígar ag an na bheith an iad a leige, de bhar? No, bord ban stíochta. I mean, is anna bh mar an Scoil dá mense an. Ach dúirt mar sin, agus mar rud eile. Bhí písa talún a gcuin na cheannig an raine dachastún, leistíir den sé péal. Agus bhí mo húd a gcónaí da gahamís Ferbert níos mó. Níor a fánar an Ferbert níos mó na Scoil éontratha. Ach da gahamís Ferbert, go dócamís Scoil umlán eile an baiste sin. Agus lig an bord banistíochta don gcóirlacún slámic mór don bísa san na hógant chun bóthir chuir seach go dtí an fótball. Well, I tell you that men now, not a hope. Níl éon tans féin spéir go bhaid seoirleachta. Is cumam cad dhéanana dúis, a dúis rud ag an eile dhéanamh. Níor a gála sin, bíon an cáchlá sin full leat an ann. Agus cé héana isteach san anad pobal? Nach féitach siúil ann. Nú páircáil. Well, bhí slite eile chun éanamh. Bhí slite eile chun éanamh. Déantar is dul beganín dhéis agus déantar is bóthir chuir ar bheile an anad pobal na mágáda. Agus cáirlás a chuir leistíal. Ach, nó sin, go minic tarlíonn sé nuair i míon bunathóir as áit. Tá sé feice agam le príomhadí bhí scapar an timppla an am san an chéile mar bunaíoch annach an scoilena ins na seachtóidí. Agus thugam mar fanara. Annach de stad na Scoile go mbíonn sé i gceann na monathirí. Now, bíonn na búrd bhanistíochta a bhanig an Scoil, bíonn sé de mithe bhad sol in míon an príomhoide. Agus bíonn annach de gceann an príomhoide agus tógann sé tamil ar Scoil sa crú. Tógann sé tamil. Agus is le líon an tamil sin a hála an dárod go núras. Mar jou. Agus luí tú an talamh sin talamh te féin scóilach is cuinnm déis méid le podcréile nuair éigen ar rinne tú le duine éigen beidir don dachadú chomár bunú na scóla agus luí tú an
pasta talún sin eile sús tá féidir bíú agus cúil raceann fao sin Rac rirá agus bhfuil buile, bu sin chuidir na feban a bhain le cóiríochta. Ó I bhfad siarns na hochtodí. Cheannig an raine dachas an fáic sin chúl cúlambar. Tá sí fós an, agus is leis an raine dachas fós an fáic. Ceir acra, agus bhí an Scoil le corán. Well, dádaigh muintir cúlambar rá agus ruile buile. Orgies a dúradar, drink and drugs they'd be having in there. I wish Sabisha. Well, I mean, chail dhuine an ceann. Chailadar an ceann go hiile agus go pomán. Céir go clúis leis in réire, ní chreadar in réire go a le héad. Ar an atá bhís go gomana Parcáil nó Níor has no capan bhí an chuil an trocht astóibh. Well is it mar nuair hasní man na bhí mar an bheag. Ach nuair arbrímar an bhuair agus ná réidir ba sinne Scoil an phobal, nuair bhí sis na Scoil. Be Scoil Chrónáin an áit go smaoiníocht ar Scoil Chrónáin si chéad níos a dar áit na sa tríú áit. Hagach an pobl ar fad, duine nar a bheith an bhainte chuile gaige. Agus bhí agla ar roiine rih an trocht. Now, ní bheith an trocht go hulk ach go bháin ar feag féanómat lehuir a chluig gáhairs lá ach chuisteas fa roiine. Agus sinné go ban núsach a bhí ann, agus an rud eile agus tarlíonn sé go minic do roiine. Nuair a cheannaíonn siad tig, capann siad go ganaíonn siad an rairc go rainn leis. Ach ní cheannaíonn tú riamh rairc. Ceannaíonn tú an pasta talún agus an Ceannaíonn tú do pasta agus pe pasta tá nace leis ní léon smachta go ar sin. Ach is maile daoine iarachta dhéanamh smacht a chur ar sin. Agus ní bhuirbar ag an amsan ar a tacaíochta ó na polatóirí agus bhhaile. Ní bhuirbar. Chun an raibh sé aonanta ná bhí bóga go thomláin nó dé gá éirigin a bheith ceann. No, bhí sé geiste go bóga go thomláin. Mar an córas atá ann ó thaobh dlí tá Scoil Chrónáin i gás eisteach. Mar dúirtleat bhí Mícheál Muoinecháin a bhí ina phríomhoide ar an ngarimscoil, nuair a bhí garimscoil i rá Cúil in na seascadaí. Bhí sé sin ar an gcuiste a bhanig Scoil Chrónáin. Agus dhéann sé sin sa chrúdún leis an gcuiste garmadachas. Go bhaidimís an seanna irgnamh a bhain leis an gcuiste garmadachas. Nis is leis an gcuiste garmadachas fós an pasta sin go banúsach. Ach thugadar dhuine ar an mán gur gaelscoile a bheith ann. Agus dá bhrí sin má ágan Scoil Chrónáin an áit na bhfuil sé riamh beag anna deacrachtaí mar caitheadh siad ní féidir le mar hampla an láthair a díal. Tá an láthair ar an bríomhráid bheith sé anna luachfar mar láthair trádála. Ach ní féidir lo agus a bhris leat é sin a chur sa leabhar fan é chosint. Déine, cinnte. No, má chluiseann tú aondainna caintear mar nílim sé rá Cúil is agus ní chluise mé. Má chluiseann tú aondainna caintear aber ónna féidir é sin dhéanamh. Déine mé sin. Tá sé aonanta nach chu Scoil béle chur an basta sin tá féidir acu lámhar is agus éistát mór tííochta chamáta. Ó, bhfuil. Tá cinál crínta agus furais coil bio gown. Now, da rive Karen, chunne bheith fearnach ní lánach scrub. Is crinle mé sin, mar héna siúl in sanát go bhfuil sé a cainte. Sé fórbathe inis ba mé rá, sé treis fás agus tá cinál crín mór ann, so bí sé mar scrub a gáin í nóir hiúil him bháidir aon ann ce. Bhfuil sé héana ann le bhadra. Well, I mean, tá Carol am Alison Goff, tá an cónaí sagart is asra Cúil a bhainte. Ach tá si anna bhór an ábhar agus tá measa go mar Alison Goff, so ní fear na bhfuil cearta go is crín lumsa mar scrub.
ach tá sé sin 7 miniúna déag go hin, 8 miniúna déag go hin. Agus bheith sé fásta go maith hin. Feic, ní raibh ann an trá sin ach áta dághí cáraní bhí dáta amach agus déagáirí a gáil ann. Hí fátaréis sin de seachtaí hí fá cá raibh na déagóirí de seachtaí ribh sin. Tine agus caní agus budéal vodka agus. Ach tá sé áil hin. Well, tá sé forbartha gan áir. So tásúla go gománta sé bheith. Cábhail tú héine de chonaí? Deolaíocht inis. Deolaíocht. Ás cála na cearná gan sin. Se. Gá. Tás go na hárasáid. Feic sé áisiúla go ná amíocht. Tá mé Grammy san áras an inis sá se. Fad second de chail. Okay. Brother Karen. Okay, hello. Dat is goed. Go bra. So tu treis ken cuasaí áitiúil le lei an sin. Cain ken díre web a cuasaí level an start nu mar sin de Cain a bhúsibh takeíocht mar an takeíocht ón agraíocht gaelscoile nó raibh sé bhí gárágras. Well, former hí an ra se kaint mí hall murthirteigh. Ní go fáil cai mé éireacht dul a deagháil leis trí má tá fáibagad leis an éidir Jormedite. Bheith sin go má. Jormedite. Bhí sé sin bintach anmh lárnach i manú gaelscoile na mar bhí anna bhainte gael leis an Scoil dúiscrift le tí blanche mele blanche. Blanche. Oliver, no. Scoil Oliver. Agus bud sé sin bhí mar anna bhaintach leis bhí sé chuiste gaelscoile na fe blianta. Agus bhí anna bhainte gom le Jacqueline agus le derbhla na crach. No sé caint le derbhla na crach. Ní le mé le, bhí mé deagháil le Jacqueline ceach lá hí scrísí tráchtas an ábhar agus cheosí chuga mé. Bui mé deagháil le amach anseo agus le derbhla le cúna dé. Is fiúla le derbhla mar derbhla siad an gcóras gaelscoileachta I féin. Hána sé trí scoil lorcáin agus an son bheith anna bhainte leis an gaelscoileachta agus í gobar san INTO. So bheith is de búla le derbhla cappa. Ach bhí mar anna bhaintach le gaelscoile agus tú a rá son. Ní lisa go mu sé cealbhar le me se rá se na rá anyway is rib a siad a bhíon dóirse. Dúir bhí nuair a bhí gaelscoile. Cóchta se annach dod is a telsa mar is óldad go ma. Agus nuair a bhí gaelscoile na tamil an saoil, bhí I géig a gócht le siad an gcóras a dachas a bhí a dú agus an carta fatacá. Agus ceann gan a rudaí a thocrúidar ná gur bhailú cóchta bheitcha na scoilena le an Fhorais Phátrúnachta. Agus thocrúidar a gcóras féin. A thocrúidar a gcóras féin a bhanú. Well, bhís go mór an aig. Agus fechan stíire, actually, is got an méid go raibh darúdarm. Ach bhí cúise gom leis agus ní raibh an chúis a féiseach. Bhí bíon banistíocht na gaelscoile deag ná anna bhanathe thuaismóirí. Anna bhanathe. Agus go fíornach ní foláir a rá. Na fil móránna chuirtinis for a bhór tuaismóirí ach leas a báiste persanta féin. Díl siad chotóca le leas generálta na scoile in éair agus atá siad le leas Johnny nó Jimmy nó Joe.
Agus, you see, ní ecinn siad héine I gnáin. Tá siad dóibh, má tá ex nó wai riachtanach do las Jimínú Joe, go bhfuil sé riachtanach do go chéan den eile sa scoil chuma agus ní gá go meach sé sin fír. So bíon cyflwyr áirithe idir tuismóirí agus locht riamh a scoile. Ná dúrtha go maith. Ach, in annachad gaelscoile Rís sé amach ina chugad darag. Is ní hála sé scoil Chrónáin. Ní láirthaigh dhuine mar jaolair, mar a rís a nós an achran le cuasaí pleanála, caileann dhuine a géal. Agus téan rudaí, thar fór, a bhd níos fuidir na bhí geistigh aon duine iad a thuairt nuair a thosnaigh cuasaí. So, bhí sa rálam hain, is siad na dhuine is mó a héan a bhórd banistíochta na dhuine go bhfuil bóla chuir thránacha. Dhuine go bhfuil bóla chuir thránacha féin. Agus bhí áras orm an ebroch se seo chun lasa na scoilebe. Mar caitú clíneamh, ní léon chreidir a gomsa, agus ní raibh bhéamh mar a sóilde is beagta agus Christí. A déanach a Scoil Chrónáin ní hanan na sinistá sin anna cheart chreidir ach bailíartha. Ach bhí córas I dachas na haglaise anna feifisiúnta. Anna feifisiúnta. Bhí buinte gom nó riamh an ail, agus soras anna feifisiúnta iad, agus a bhín chuirsa enam na chadaine isteachta bhór banistíochta gurb an diag a hanta iad. Agus chlacadar lo. Níor bhéon aibu leis, níor bhéon aibu gom lo riamh. Agus ceapas, well, mar bhfuil sé bliste ná deisige. Tá mí de tar córas eile isteach a chaige héna chursúas ó bhain. Agus a bheith beidir níos sásta dul a goibleann le múntóirí ná mar a bheith an córas atá ann inis. Nis mar a hála sé, nuair a bunaíoch an Fhorais Phátrúnachta. Capach fear anna chumasach ar fad. Cad a Bhrenda, dún lolín sig, an éana anna bhéir? Fedle mé iscinteach ní hagan an éana chum de bhar mar chím. Bhí dán lolín sig buinte le Scoil an Tugtar le mar le mna cóiríochta nó cóiríochta. Níor bhín éon dún nó, bhí dún leile ann. Is dán. No, tá scinne an dún lolín sig sin. No, fear eile. Is tólam greibh sé a múna Eaglais Chaitliceach. Ach, bhí sé anna chumasach. Agus in sé anna job. Agus céan arás I bhábhar Fhorais Phátrúnachta a bhanú ní fláirda marrá gur ebri sé amach de hanamh agus chun lesan na gaelscoileachta mar gur aimsigh sé láthair cóchta. Agus an san gan áras mar in ní bhóráin. Tá sí sin aus ar fad anna obair a dhéanamh sin, agus is mór an chairí, ní raibh sé sin, dúh sé sin ann le mar línse do ríige. Ach fibr derim, ní rás a bhábhar. An rá bhí tosa ina chuine an rá na téismothirí ina chuine má. An Fhorais Phátrúnachta? Ní dólam go raibh tuismothirí. Well, beidir go raibh a scoil ina áis. I mar scoil se bachumilach. I immer scoil se hastig go go bech na lena ísáspa, is a déanamh go má agus go meach siad a chuma ar an go ramar a déanamh ar an ó. Agus ina dhéag sin bachumilach. Ní dólam go, ní raibh am a scoil se agus níor chuala ó éadchad am a chuil lecathe. Go raibh tuismothirí ina chuine, ach bhí adachad múntóirí ina chuine. Múntóirí. Díoch mé eolgar is críonlam dul in éanacht le dathir. Agus marí ní cheanlaich a bhí ina cahirirlach a bhórd ar Chrónáin. Go dtí crunú cín bhliain na gaelscoile chun labhairt ina chuineh. Agus duineach iireacht
mo chlab a gúna. A tá sé anna jacar mo chlab a gúna. Agus níor gúnas agus níor rithach an rún a bhí chuir fé ráid an agris. So ní fólar nó gur lauras cealbur go mar bhí annach dis na daine bhí láthir ba hisismathirí iad. Ach bhí cahalán agus mar ní hanlaich in éanachtlumm. Ní dólam gur chuidir go dtí crunithe cín bhíanana rih sin a chuid dathán in na dhéag sin an tabar fada, agus bhí sé héidir agusteir go pizza mór fada. A tháinig sé trí péis go é tháinig an Tháinig sé réim an chorasan. Agus ní fólar am rá, an nóin ná rá sin na ábhar nuair a bunaithe gur chuise go mór chun lesa gaelscoile. Chuise chun na lesa, mar is fúinte cóchta agus tá cócht táchtach. Agus is tócha go muine sin leis an cé ceistile, cén cinál gael a bhí ann leis an roiin a dachas nó na Harry éagsúla dachas i gcaitheamh na blianta cuasaí cúilteachta agus. Is beag dáíide a chéad tú an aire, agus is beag a rán an taire is éile an gaelscoile fiile. Ach bhín anna bhainte go le stáit ar bhísigh. Now, nuair a chosnaí samach, stoch bhí sé óghhí sin sa fehidí, agus beidir ná rás chó manínach in sna blianta tosaigh, ach bhí dónal manínach agus cumasach. Agus fuair mar anna jacar átamh ar an ráin go marthamis. Agus nuair a chiníonn tú ar an febar dútlaat fadó bhad siad, a mar fabanú scoile níomh cúla an ófáid. Agus is tóidm gur cheapadar ná marthach an Scoil, ná lenach si. Mar chuinnig gur raibh gaelscoilíocht ina óige in 1975, bhí sé an óige. Agus ceapam gur agus óhhar, ó minic. Agus deire chead an talamh agus an son gan áras leis cogad dán do tríamach, agus bhí mar níor visig an cadí enamis, go dtí deire gur sacríoch an písa leistíar eichenach agus tógad ar an láthir na rámar, anna chúng, anna bheag, ach níor a bhéon rá eile againn. Níor a bhéon rá eile againn i gnáam. So, bhí na stát ar bhísigh ar dúis híidir seachantach. Ach de réir mar bhuanímar sin héad, agus de réir mar a bhí mar a forbert. Dar idir anna chairach. Anna chairach. Níetan go leor buchas ar an úl, dan na stát ar bhísigh go bhí plélinn ó sa leadarnach do mar ré beidir níos mó ná son. Idir anna chairach, anna chairach. Agus an son bhí na cigarí, sé leis na cigarí is mó a bheith buint le thuúlagat. Agus dintar muirseacht reisúnta dían, nó dintaí muirseacht reisúnta dían ar bhan scoilena. Now tá córas áirithe inis, agus nílis agam an chantás dintar mór a srú ar a chen scoil, bhí ceann nó hógan hain. Ach, ó hosnaí sa múine. Ní a bhís agat riamh caihanna hiúlóch cigarí seachan dar schút. Bhil is agat mar bhúntóir. Agus déadh sé éirigar ceacht sampla go bhúine. Fechantéir do nótaí. Bhí duireach muirseacht réisú dían dar ire go bráid le hir bhan scoilena, duireach muirseacht dían ar na bhan scoilena. Ach bhí cigarí a gcuide i gcónaí go gaithna rá gur daoine uisle iad. Ní raibh éad agus cigarí a bháin a gcuin gur thuis mar amachlo. Bhí dar ire chaithna rá agus mar is óldait ní bhím leistíar den dar is bucha tuair a bí. Bhí anna gael idir me héin agus an stát ar bhís. Agus bhfuil is agat, bhí is agat go maith gur dhéanas annacha drodaí a bhí las mó den na réalacha. Ó heh lína naltaínú. Ó heh lína naltaínú, ó heh dul rusanna nó, ó heh daltaí a thuairt go dtí curbacha ceol agus bla bla bla, séadú seachta bháltaí sa bhliaad, rad rudí sin go léir gan an réalacha. Ach, man an hearn tú faic, na habar faic.
ná tarigast tiad. Agus bhí isacha mar a minn déan leis an gigre ó ní bheith an san deachtain sa chúl. Agus ba chuma leis is tóchód na is bhí an caidán teagas gréisiúnta má beidir go bheith sinna ach dá ríre bhí ana Gael idir an Scoil i fad agus an réim i dachais. Éonúir amháin a bhí idir cinnte go maithimís bhí ana Gael againn le chéile. Bra. Agus luí tú an agus cúplá cén cin an Gael a bhí ann idir an Scoil agus an chréir áitiúil nu an hagus. Well, you see, is toch go bheith fear an scéil bhí cheann ná rá sa lot gan Gael leis an chéir áitiúil. Ní rá tá ríre níor Scoil Phátrúnachta sin. Scoil Chaitliceach sin mar bhí be Fhorais Phátrúnachta na dóise. Ach níor Scoil Phátrúnachta sin. Agus dá bhí sin ní raibh erid san de Gael le de chéile. Bhí achrantí áirithe ann. Tá sé de dhulgas an bátrún méid áirithe de airgeadú na Scoile a chur fáil. Agus bhí anna leisce an sagad próiste an targad san a chur fáil dúine. Anna leisce. Blianta úl nu. Se, rud bliantúil. Agus bhí achrantí a bhain leis sin. Bhí feibegan an san chomá duine áil a dhéanach seamanistún, dhéanach achrantí nó ciad chomaoine nó ciad íste nó a lehéid sin. Ní lisig an cín leat bhí sagart sa próiste fádar Tugtar. Bhí banige a bhí sa próiste chomá agus mac. Ach ní a visige é sinnig an nám. Ach bhí áránaí a bheit bhíoh sé a canna le Michael Cleary agus na singing priest. Agus bhí meas an dánig héin. Agus bhí orgán taistil sa tépé, get bhá amach agus úsáid. Bhí a Cliath an géad chomhaoine. Agus Had sé stachar Scoil chud lá agus dúirt sé gur héidir mar díomháil don orgán. Agus dúirt san ná dhéanamar, agus dúirt sé go dhéanamar, agus is oké, de seoní ré. Agus an san dúirt sé náúir sé dúna hiile well, hí chórá tasí golóir adan. Nuair a chuil ar a chúlaá gur as dhéanamh bhródá, agus ná a bhéh annar mé dhéanamh dá ríide, ach gur as dhéanamh anyway. Agus mar a dúireadh sé catam gur raig gurí aspach. So anyway, ach ina dhéag sin, nuair a bhíoh an rangadal an córad an síoscaíonn sé péalach an Cliath den seaarman scead go bhíide, den na mar ní chearúil watch Father Cutter's organ. Agus sin an fearbocht sin méid áid a fuair sé. Ach ní raibh mí Gael dá ríre idir sin agus an Eaglais. Bhí teanna hagart, rógur a hana hagart, a tháinig go dtí an próiste nuair a d'fhaighidh sé asafas mar hagart próiste nuair bhí sé cléine. Agus bhí mar anna bhuair le sin mar áránaí don scothbáid agus múntóir ceol don sco, agus bhuainneach sé ceol dus na páistí agus chéir sé cór ó bhí sé elsa fad, bhí sé go húntaach. Ach dtír bheith muinte sin le gur sagarte, just tháinig sé seach agus dúirt sé. Go bheadh sé sásta é se a dhéanamh. Agus tháinig sé seach agus bhí sé arásach le agus dúirt sé raibh sé anna bhaid ceol agus a gabhránaíocht. Dúirt sé agus bhfuil leabhar árán. Agus nuair a dúirt ó tá sé go maith. Agus cha sé annach dama linn. Annach dama agus bhí gaeilge bhráige as at éigen dúisgurt chorcaí a bheith bhí gaeilge bhráige bar a dhéir bhí. Agus bhí sé gine fe blianta go dtí Fhorais Phátrúnachta agus stáire sé as. Ach bhíoh deacrachtaí go dtíine álaí anach seaman isú na mín bhíoh Padra go Fionnachta againn, bhíoh Brenda againn. Bulsabit. Bhíoh deacrachtaí againn leis sin. Ach cath mé rá raibh sé cheann na rudí blú chuir tinna sarm.
Teanga. Ní príomhoide bhí ann. No. Déantar. No, má bhí fáin mór na tuismóirí siúdétí $100 hórdan ige. Go bra agus céin le agallamh idé-eolaíocht eile ó Educate Together an bhain cinál buint agé le Well, bhí buinte gin leis an Primary Principles Network bhí scríbh go maithan son agus bhí agus an a bhain Euroscoil hánig fé an Bureau Orpachta hangach an bhar lehanana agus bhís anhaintach le sin agus chéanamís annachir agus bhí buinte gin leis céim Comenius. Is bhfuil gur tháinig tusa linn is teanna go son is críanam tusa bhanéis. An ráh. Cén bliana é sin? Sís ní críanam. Nó go é bheith no? Noch an beter, yeah. But bhí bin Comenius, bhí de chair go an scémanas don bhfuilimiis le scoilena ón Déantar san. Agus a rís bhí mar plé le scoilena min teanga in sa Nadáil bhí buinte gin le Scoil Slovéise. Tá stingt an Nadáil agus fein sé annach a drohíide se bheith fíornach an grúpas an bhad níos móna a míad na néirn cred nó ná cred. Ach bhí buinte le sin Primary Principles Network, bhí agras a gin do phríomhoidí na gaelscoilena, bhí agras a gin dhéanach mentóireacht ar phríomhoidí rudí don sais san. Na gná rudí dhéanaan daoine profisiúnta, bhfuil is a go. Éisio agus dócha tacht bhaid sin an gaelscoile in Átha éagsúla eile an bhfuil liú tú dúm chuoin níos liúthach na sé chundaí nó an cinál na scoilní. Bhí ceann áirithe a gom féin le buinte bhí féiste. Bhí ná an réisúnta réalta agus bhfuil is a go ceann. Ascat a plí éan a thuaisceart na héireann. A nóid Chaitliceach Protestúnach. Ráchiad slaat ó bhile in sa cheó. Agus a nóid Protestúnach Chaitliceach in sa tlí chéanna. Well, is Scoil éonar airiglam bhuiir smachtáil. Agus sé ma mú go minic I méal féiste, ní raibh GPS is anna gan amsan. Agus stopan tú, agus chun tú ceisteach an éigean chun is dul peart gúlann tú dul. Agus gan áras is féidir an áit sinna ahent mar áit Chaitliceach láthach bán cholas luan tú é. Well, bhí sé de bhí ormsa, go gcuireann ceist I gcónaí ar Protestúnach. Agus chuidir I gcónaí a mú me. Agus ní ecin go raibh sa mú, go dtí go bhecin goran bán agus darag. Na sráidúna, agus sé, Jesus, tá sé déantar ríiste go. Conas ní ceile scoil am a caid. Think ní chinín tú bhfuil pobl Chrónáinte. Ach tá an pobl san Bhrenda. Ach bhí buinte gin le scoileann an tuaisceart, agus ag an amsan, bhí gur san féhrú ú fásach. So, seachtáidí, ba? Ó, 70 sa 80 sa 90. Víidir go dtígur síríoch cóiríochta chéasta. Bhí anna aibanna aá. A bhín thuchadí sin oscadí rudaí a bheith arsúl a gine. Ach ní thuchadís réamh aníthe an nuas. Ní thuchadís bheith clánach, agus bheith chaidís go le bhile. So, bhí buinte gin leo. Bhí ganúdan go mar sin. Cén gan á bhí at me féidirste cinál le seminar, a tuairt seminar. Bheith fá tuairt seminar, nó bheith fá bheith beidir cóálacha a bhainach le rodéigin. Bhfuil is a rís na gná rodé profisiúnta, bheith fá caintear gnóthaí scoile. Sin sfeí seo. Agus stóchan an tairna ceisteireach an sin mada le éideachas thar lear nó tíorthe le alban an bhreatain beag nó tír na mascach nó sibh ólach ar méid sin. Well, ní rás chomhtholach bhí buinte gin le díomháin. Ná raibh daríre riamh tá sé an fós is bhfuil díomháin an bhfuil? Creidm go bhfuil.
Yeah. There's not a good shit down for us. If you're an avintach low sood, an head Euroscoil, a henol, an bureau orpach, le teanga ever lahan and nofeler sell me smo, vishe aun han demliana bunnehe an head diwan, a chelura. Agus vi pashios got Chrónáin an son. Vishe eraus, but when we're anahan of us, it's first year in the fast. There's son anavintach linne, hagadish chuine, a lorg, olish agus a lorg size, corchige madele, muinatrid and dara teanga, agus the head shin. Vi bintigan le Scoilena at Lovain, agus in Sanadal. Mewn vint le halban, maar voorwoorden Scoilena in Alban, ik naam in de schachter die wieder in de helaan. Agus has je anne jakker tacht of het togen zich of hadden. Terwijl ben het gaai aan nu. Ja. Bad agus set aan. Agus het no se shin doen in de poppen en daunig. Zuidelijk. Zo maar hen terwijl de gordelle schachter besje trim. Niet veel dol. No, well, ik de vier niet ancient. She didn't find out if the end could this call all of the head or something enough. We attached to lab my head, attached to the son, the hard loig fack. Maar insta call gesat, our leading already is special. Niet insta lecht, maar we didn't sit she's like jene. Nur chlusin tú rudí atá táchtach agus sais réalacht an sel tá chahabh agat. Agus munahfuil chance agat sin dhéanamh actually ní fiú dul. Tuaigh den éigen cót an lecht dat má le gin tú. Goréireach, dé tá fan of Somalia agus. Snit, agus é sin an lecht é léibh. Snit. Is an cinál an nasca agus an... Is é an nasca sin é go díreach é agus hála sé dúin a bhín tá card fósagam, tá card ag a chlán. Sa Bhretáin, sa Nadáil, sa Lovain. Tá, forbaríonn tú nascanna tríd an selsan, agus aisteach go leor, sa déanach leasáil seo. Tá na nascanna san leis na daoine sin forbartha, mar tá míad go léir díomhaoin. Agus chuir míad riomhas go dtí na chéile, agus seola míad Greengrafan agus a héad sin. Ach tam se kaint is de persen nach mor fé björn séro agus is perfor. Agus tan nascan san fós an. Yes. Agus ceist déirnach má se buine óach an ís a bhí ar intan algínú Átha ní bhuiine tú réamh amach an ís. sé cosú le the sort of intathe. The pursuit of happiness. Bíonn tú gcónaí ar a thóir. Ní bhuineann tú amach riamh, mar péad a bhuineann tú amach, tacnú cheileas de chóir amach. Ní bhuineann ní aimim sin tú riamh. Ach, lí bhuineann tú anahangad as an iirecht, mar duineann tú dhíhil de go chéan chéim. So, you know, Kan het let dhéanamhacht hier? Cinál eistar seach is an spruch. Well, caithe tú spruch a bheith agat. Caithe tú spruch a bheith agat. Agus fé mar dúr hana leat, bhí anna hásta nó bhín anna hásta fáimúd hefh modas na réalacha. Ach dá bhecin ná raibh gairílam. An son bhecranúgan agus déirhin bhfuil caithí dul eiscirí na réalacha mar níl sé seo a gobar. Ní léonlacht aribh se Muna bhfuil plan a gobar, ní ar na daoine tá chuir a bhaid atá an locht, is ar an blan atá an locht. Bhfuil sagad. Agus den, so raibh an eisrís na réalacha, agus déanamh réad a réir na réalacha, ach tá sagan go síhain é dhéanamh sé éile, so bhíonn sé cuiineh. Chun is spéidir a broch sé níos fearr. So no, ní aimim sin tú a níos, no. Ach déanú dúch an cín. Ó, gan áras, agus ní gáchad ach bhéchant ar telefís. Níl éon rud a hasíonn a lé a telefís, ná go bhaid tú ólaí go bhfuil a róhan gailge a dúir ceapchan é lé. Réasanta lífa, réasanta cumasach, chomá agus i dheotú sa bhéarla, agus siré,
cara na gaelscoile. Spéisiúil, an spéisiúil Brenda, gur maith.